Hello, sopite ho nabonchauvin nikho pha. Kipa thuseina le kipana khat kahin, kakipana khat kahin seinom e. Kei hi imacha kahilou vangin, YouTube account neocha kahin kihon le, koi jousen ihe hih jongle, kah lah khat le nin eina he in, Saikul kagalhun, kahung lhun chu, kahung lhun nia, kahung kum chu ahi jengin bazar jong avelin kache kha kit hih lai jengin tuchan hin bazar vah jong kavahdoh ahi, kavahdoh jongle kanaote in hoa kagache ahi jengin bazar lang kapha kha ahi e. Ahinla kah lah a kavahlen hoa kanaote in ho ahiloule kahung lhun nia bazar sunga jong, mi ni in eihung lem lhonin na channel kave jinge ahung ti lhonin, kakipah lheh jengin, video jong kahin sem man ji ahin, ka subscriber ho, kamu phat jongle min, na channel kavet ji ti ho asei jiuvin, kei hin, amaho jong chu ga lim ho ga kilahpi a, amaho hi, eihin, keima eihin support jing, ka channel hin ve jing ho ahiuve tia lim ho ga kilahpi a, ga ikhat ding ahin, achang chu kahin bol ji in kei hi ipi ham, kakiphalam ji in mi lim ho ga kap ding, ka ikhat ding ho hi kakiphalam ji in lim ho, kakipah lheh jengin midang ho, min a subscriber ho, amu ahile, video kikap uva, hitia chu, lim kila uva, hitia chu, a post uva, subscriber ho jong khu, lutah a min abol u ahin, kei chun hiti ho chu kahin bol ahin, lungset tah in, ka channel hin ve a, tahmel a eihung mu a, eihung lem a, eihung kihoulimpi ho jouse chunga jong kipa thu kasei e, Saikul kahung lhun a, ka subscribers kakimupi ho, ka channel hin ve jing ho, tahmel a kakimupi ho, ken kahet lou vangin amahon mel het tah a eihung hou jiu chu kalung adong jin, na channel kahin ve ji atiu le chuphat na chu o kahin ti ji ahin, kei chu kalung adong jin ahinla amaho kihe khalou, amahon, mel het tah a eihung hou jiu chu kidang kana sa man ji ahin, ka video ho ahin vet ji ho ahin sei phat le bou o kahin ti ji a phat le chun kipa um e kaga ti ji ahin. Tabang chun, lutah in jong kabol jou poi, eihin support ho, ka viewers ho jong lutah in kahin bol jou pouvin, kamu ho sunsun jong, hijongle nanghon ngailutna neitah in neihin tosot jing uvin lang, neihin support jing uvin ti chu kahin sei ahin, nachung cheh uva kipa thu kasei e, tahmel a kamu ho hihenlang kamu lou ho hijongle, eihin support ho jouse chunga nabon uvin kipa thu kahin sei e. Kei hi video sem kalhasam in, kahung lhun ni uva jong, kanaote nin jong, vatot sang ni man in ana che lhonin, twitah a ning jat na eina honpi lhon ahin. Hiche ho chu video ho ga sem thei ahin, mukbang ho jong hin bol jeng thei ahin. Ahivangin hiche ho jong chu imacha kahin bol kit lou ahi e. Hijongle, keiman imacha lutah in nabol jou hih uvin kating, imacha, nangho neitosot bang uvin keiman nangho nahin bek, nangho koma imacha hin sei jou hih jongleng, lungset tah in nanghon lunglhadai lou helin neihin tosot jing uvin ti chu ka viewers ho jouse koma kahin sei ahi e, nabon uvin damsel uvin lang, ken vang namin cheh uvin hin pha jou hih jongle vang, ka channel hin ve ahiloule eihin support jing ho jouse jong namin cheh uva kahin phah thei lou vangin taona a phat seh in vang kati ngam poi, khatvei kangkan le taona kahin geldoh jiji u nahi e, insung kikhopna ho a khu. Kakipah e, imacha hi hih jongle hichan a nei support u. Nangho jal a monetize jong kakibol doh ahi ta e, monetize kabol doh nang asot te e, video sem kalhahsam jeh a hi tuchan a hi ima payment ho jong kamu nailou thu ahin, hiche hi kei mitmo ahin, kei kalhahsam jeh ahin, nanghon neihin tosot jing u hi. Nachung cheh uva kakipah e, nabon uvin damsel uvin lang. Ka video hi namu phat leu, like, view, subscribe ho neihin bolpeh jiuvin tia kahung tao ahi e, bol damsel uvin. Bye.